Tes. Oras medita sa luna. Buhat tama acara parmingguan punguan na hohom di parningotan ari hamamate ni Tuhan ta Yesus Kristus nong gatung dihaw pinorsilangi. Halin ta pukka maulota maridi mahita sa nomor 20 ayat sada ayat 2 dohot ayat 4. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tot di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin nagabi panguloy do Kristus pay mamate,
pola tung mati tersilang. Di dia dua kasorop miali hamatean, di dia pangago ommu ali banuatoru tedehon haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. O Jesus biru-biru ni dibata nama morsad dosa nami, na jongjong do hami di jolom marningot to na tergatungi, takkas do huat si hami habibernit ni natinaummu di dolok Golgata, tukki do hami marningot dosa nami na makorhon hamamatemi, asimaroham urupi mahami asa gabi upa ni halu jaummu hami. Amin. Hudul mahita tatangihom mahatani debata natar surat di Rom bidu onom ayat dulu sahatu ayat 5 naso diboto hamu doon sude hita nasa nauk tardidi tu bagasa Kristus Jesus tu bagasa kamatian na do hita tardidi atong nauk tartanom do hita rap do tibana marhiti-hiti padidioni tu bagasan hamatean asa marparangi hita di bagasan ngulu na baru songo Kristus naung hehe sianak kanamate hinorhon ni hasangapon ni amana ayang gonung sakabona hita do tibana dinarap matei hita rap do tibanai suak songonima hita naktaringot tu haheheon ido sahakna merede hitasan nomor 24 ayat sada. Gorgama turoham aliak kaama persinuat tunas uhir homma tutodim aliak keina persinuat biu pakilala homma alisia dosan perpengaruduk na tugus ida matu hattai si raja ibot nunga gattungi bana disilangi bege masih maribun nunga dipanger Jesus suarana tangihom masih bijaon nunga mar suarana guguy bana madok Eloi Eloi lama sabaktanei ale de batakku buasa tuk tadi konom wow debata ditadikot debata ditadikon nunga ditadikot jolmai bana nunga ditadikon akasisianna gari matani hari inunga neng manilu manadikon ibana idahamu majolmai nin nasilatus nasangapi
behaya ho tadi konom mudoi dohonot tama patut maatok permudar honok kuna tinaon nitu hakki asa marpakor honi dinguluki alani hu paudu nama si majujukku hu patukki mapanailikku hu pa husor mana tinaon ni Jesus yang gia jupangat tua au ang gia dapotang ngulu au sia-sia ginon nitu hakki asa hisar todikku siala parsilungunon nai daktar bay soma sinunu to nau ganu pari di sulu balangario molo hupa heba-heba ngulukku dohot sileapon nitu hakki amang bigema tardok hirana tuluhata dona makakkam partinaonon itu hataru di hamamatenai songo batu mardalihan na sotar sirang patuk mata peopi makuling mahotu hasyat cilang mi mananginangi do kami nadang olon na hudul pual-pualon na tidak pangalilaonon ala ni dosai iya si tuluhata na ginwara nodeng akaom managabi hata mutihan ni sitaonon itu hatai gak bata hata hibir dui nama dok patar batu na nilapis dohok marmer habang sa paruhuman na jinubuhan ni silatus lau madabu uhum tu Jesusi ninna si Johannes pasada maroham mangihutihu tu hatta seliling di paruhumani imana naik suara honon niga bataon paihutihu masudi hata licing-licing dohot rehe-rehe nang tijur pe namasa di gak bataon via dolorosa tutu hata lati doon nama dok dala si taonon lapa kaberniton manang di hata adung di dok maon padang harurubur ima dalam nabi nolus nitu hatta mamuka dung ape tu takkuh manak tu situ malhan itu hatai hau pinar silang na doki tu si takkingon ni raja te sahat tu hapa bajalna paihutihu mana masa disi asalampal tak holong ni rohan itu hatai gol gata narodo hatai sian gol golet di hata heber manang didok gul guta di hata aram madok partakurahan inganan haba jalan itu hatai disima tu hatta paujukon ulo pakkokopon nai paihutihu mana masa di siang gia lam gomal tu roham hasesaan di dosa pinatu panai maredehita idama nunga dibuat betu hatta siap porla Getsemane jala dipasahat tu tangan ya kapanguhum nunga saha tibana tu gak bata ima patar batu paruhuman di silatusi
pulu nai rohana majakot tu hatai na uktinali jalatinogu ni situan ni malim rapdo situan ni bangsoy marhite torop halaka kana marpodang jala marlubut aha masodohono ni Tuhani hirana do pak panamu dohamu hehe marpodang jala marlubut manakku pau nunga di pareso si Hannas si Kayapas pedang ulu hatinggalan di patolod do Jesus tu dibatasi perngului pola diribak ko ni mana pahian na ala nirimas na tu Jesusi ditijurina sida mabuhina na diba manopuk jala na diba nari mangalicingi si boto surak dohok na toropipe pauru-uru Jesusi aha upam di rohamale panguhum molo degion nitu hakipat terbatum namar lapis-lapisi songon namar tata supik ko pedeida tu hakina tinogu tu julumi dia maulim molopolai ko jongjok tu hakki di jolomale latus silatus na holongat di pangkat na mabir mida kaisar jalana tagi mabuak rohani na toropi puasa palo asomo situan ni malim dohok na toropi pangyar suara nabi martuhat con naso tuhas tu Jesus naso marpipoti nadiba madok sen nasida si pabalik-balik bang sodo Tuhani nadiba nari muse madok na di orai Jesus do mangalihong guguat tu kaisar adong muse madok na di do Jesus do ibana raja jala si pangguturi do ibana marhite pangajarionna dang boy be pahohomom musude pamanganyak kapanuhasi na sumalinon ali Tuhan puasa mapola palosom mubesilatus nabi sukimar surutu hakki asa dibuat tu na hinosoman ni rohanai ima si Herodes parjahati hola nala dibegi holo latus na siang Galilea Jesus ki mangajari hapegi bitor tarsingo rohatu si Herodes na hinosoma mina topet ro mardalani tu Jerusalem na riburi damar salisi dohamu na salem naon tuani maadong Jesus si ate latus asa adok pasuru-suru membebok rohani si Herodesi bohasa idama nunga di parekelek-keli si Herodes Tuhani ailas situ tu rohana ay nunga na niya lilengna na ngidaon na Jesus jalay daon na niya tadda si patupaon na soon na binigina na sa ilaw nay gudang-gudang disukutot si Herodesi hapi na pasob butagas na do alani duban na so dia lusi Jesus ibana nang gosak kababa las rohamale Herodes majalo haroro ni Jesus na tinalii alani aha do alani ribur ni Jerusalemi do alani aha pabua ma oh alana neng berengom mudu hapitad da sipatu pauna alanong dibigihu baritana idamai amang dangol nai ko peluang memahapi Herodes tu hakki puas pais pahe pahulu paulau-ulau mu ibana son na dipasang apo hape na mangaleai na mangarehei doho di paulau-ulau ho mangaleo nabi nauli hape na pauru-uru ho doho amang dangol nai pojok sonabulon sukok sonagijak tu hakki di bahe ko Herodes tu aha peso tapil tu dia peso lakku aha ma pola alitonom wabi nargari na botari tu hakki dang nama ngaliai hodisi inang idama nunga dipajak tarsi Herodes tu hakki rap doho sulida dunai songur raja bolom mulak tu silatus parsipi tu lilii songoni mahapi di bahekko ali Herodes asalok kang khosom nong lilengi tu silatus oh latus wabahem mauhum nasitok tutu hakki pola mapabekuhom munatigori siani si homar sia jarale latus pasobom musala na somar pipoti tung barani pulu maroham manogu Jesus ki huhu mangalit cingisa dang digerek kokoli latus pabani solidadui idama nunga didadani nasida suksang duri
Jala di paula di partupal hotu Jesus ki. Baju dak dapipe dia litot do tu daging na dahi na go ni pangaleao doi. Oh latus taili homma. Dan nung ngaro opwapi parsino du bolumi, nung ngadono par dihutami, ida ma, nung ngasaha tu patar paru humami tunggane burum si Claudia porokula, nasa ibu sisau jala bubuaso di labung mi. Dia dihusip podo tuho didok. So tung dihahu halak partigori. Ai macai susah situ tu daun aborngin alai bana. Ninna do. Buasa paula subege omui latus. Tarhonado pe di paluhut tuak kasih tuan ni malimiro di natoropi. Tarhonado pe homar si juguhon. Nunga di dokon yan nasitong ai di parhato potodo polaro di tulu halimat dok. Dangadong dapotao salani halakon. Diulak kokomu semadok dangadok parulaan nama banibana marutak kosa. Salpuidak sebudo peroham gawi di dokoma muse ayah hadu najat di baik kalakon dang cupangau di bana natau gawi marutak kosa. Oh latus dang barani ho makajong cokon nasitong matanggak mida rupa ho takutan mida buhi pirni rohami paluaco nakka suara namar surak-suraki idama nunga roma nosak kakana toropi na tua-tua doho takana poso pe BG suarai oruk nai gari suara nisi tenggar di banua dak pola songoni ronggur nama-nama niala habi suaranya kajol madoi tangi homada di do parsilakon ma padao ma pusa ma sobu matong rohama lilatus mabuatai mamuri tangammu ala no sotar bigiho biang bohanggu ni natoropi ailam gadda do gaorna anggo hurang do pediho alilatus aek lau mamuri tangammi bidang do pelau do tau ingananna diripuho ya cosian nama saya binahenia iki dangol nai pursuk nai agape diuji ho alilatus madok lias do asya mudar nion hamudo nasari disi anggo dinatoropi murado alusan nai dadi do marsapata tu hami doho tu yanakon nami mamudar nai nunga humi tiriba managam ahama pua sulanik siapa mangamia lilatus ama ngodo hape buat kamu maibana persilako kamu ma aidang jupangau salana pulu marohama lilatus pabor hatot tu hakki tu silangi nunga dilicing hoi bana hape licing mangot jarjala pataru hot tu silangi do di baheko nang pe sejupako salana boa sama so diature horoham sonanggo dia bure coko ma merek solidadu na roma na hopi tu hakki pursuk nai ida manunga dilicing itu hakku na suulu mangalui pamanak matang guruk si mador pinai nunga tung merlili bogas ni sabok nai licing namar palaiti nunga hona sabok namar mata holi martang guruk kulik kilungi nunga mar sasak dilibat tutang gurung nitu hakki ida ma nunga mabugang be oh manusia na disulu balangari dapatut ede honommu bugang sadatang burungmu dina hona licingi
paula so di idahodo tu hakki nung nga dilasahi tajom nai sugani suksang duri amang ima hapi gabi tuppal moli tu hakku amang dangol nai tuk tolong sanggar na marbarutui magabi tukkok mo nung nga disoro tolongi nung nga dilasakot tusuk sang duri na si majujung nai dangol nai nung nga manirisi jala manetehi songonai na siya jenggar mudar siya si majujung nitu hakki pareso ma nung nga marhippal besi manarup nai ay marbirsahad do tu si mudar nai patuk mahapi dia honak kana porsiai suksang duri dituppal ho pangicahi itu ho jala tolong dilibat cotu ulum pasiakko idi tau tokko tu hakku alani hajuka tokko alani hupuji hotung maribu hali do latus situani malim tumagom madi ho si Barnabas si Partodosi si bunuh jolma pangguturi anggotusi songon na di dokkodo muli madamang topok majabum dinai dokmo tagonas si Barnabas di palua perdosa na sumalini di hasi holiho hape yang go Jesus na somar pipoti ikko soro ommu jala tijurammu ikko lasahammu ikko leaammu ikko pasiak-siakommu hatagamo rugi male di ba Jesus ki dahulan laba doh pasu-pasu do narosiat tu hakki gia hakko dinatama ale situani malim Jesus tu dia do tagamu mabaur sude mu barmi anggo tuk tusunge do da magopo mai nung ngasap mudar si majujung nitu hakki mabahenok ku mangapusi tuk pinapungu pesadok sapu tangan ni manusia dak tuk bianggo mangapusi rohakku roham nama nabui mangapusi sila motokku nama natuk makkoisi nung ngamar sapu-sapu mudar si manarup nitu hakki alani ipatut doiko ne dehonokku ulunasa idama tuk pasobusom mombu de pesolida dui nunga loja nunga maheu tu hakki alai pulu dorohama le solida du palaluhot tangamu nagitali tu salop ni tu hakki manggiti rohamu ubani ko pastapomu de pesibangarudop ni tu hakki nasoadong do habidingan ni tangami pasobutaga sotu tu hakki nasora mangaloi nasongo biru-biru nasai hohom maradopo cigustuini ibana Jesus biru-biru ni debata lau maho Jesus di parsipal peho say manaw-naw doho dang manang makulik pamangammu songo biru-biru doho na tinogu tu pamotonga jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopot jolma si gustingi ibana
tung naso dibuah hodo pamangammu dada naso tarbaik ko niya tutupa diri ho lobi siya capul dua loksa suru-suru alaw maddo pangakapang guturi alay manaw doho o Jesus biru-biru ni debata borhat maho o Jesus na mamorsad dosa ni hajol mau ni lao maho patuk matutu didokak kana porsiai nalao do biru-biru mamorsan akka dosa ni nasa hajol mau ni dibenget ni rohana di porsad dosa hitai dileho do diri na itu tangan ni pamuno di taon ni do na berniti rodi natos hosanay didok naik porsanokku o ale to dikku patakkas mananiay ni tu hakki pareso maluhut na sapmu dar do daging na sayhir hodok nai modar sude daging nai gak bata na soolo dohoho na tijur uban na pabaliom mu tijur ni natoropi tubuhin itu hakki pamanak mapamangan ni solida dui so diboto be manak tu dia bahenon na tijur na nialap ni dosa na siasital bion nai idama nunga dipahure siala pikau nai songon na mabibiyati dipabursik ko may jurna tubuhin itu hakki bohi na labok malilungi bohi na basari sohya marhalik kingyala ni na muruk sayelem doi hape idama nuaing nung ngasap tijur bei bohi na minari so jupang haruku nila ti dohot hosom disi garitu sisian na suheha polasal puhatani gari ada tahe say lamot do bohi na rodi na law mamuri pat nasida piujui anggo nuaing nung ngamarlangan ni jala sabti jurdo paputus maruham mangedekon o bohi parsinodang nasangat situtu beasa tumarlangan niri pumotok mana masai o Jesus tak tinaga mi komarudu biang gomarni dah hinadangol ni nani aimi happy bereng ma o manusia nunga disoro jala ditugu Jesus isongo biru-biru na tinugu tu pamotongan huhut manetehi mudarnai via dolorosa lapang haberniton padang harorobur nunga modar daging nitu hakki hapi pamana ma buah satu pasobom udah petu hakki mamorsat silang nai tiang nabalga nok piccabami hapi noangi konape mai tu takkuhu nitu hakki na somar nangonibe nunga mahiu di pasipal-sipal somalo be manggui ti daon alai tungudu do manuhu silangi bereng ma nunga borhat iduk ni seludadu ni hala rom nunga diejak hudana na tuiti ihu do tu siak kasulidadi marlotom-lotom pak nai sialas ni rohana sidabe rap doho tak kasenjata nape
Hapi adong madiba mo siya di pudi ni maniop papantulis panuratan ni sala ni nahona uhumi. Pajene ma jahama didok disi Jesus Nazarenus Rex Iudaiorum manang dipapedek inri lapatan na Jesus nasian Nazaret raja ni Yahudi. Ihu mamusetu si Jesus nama morsat silangi niudurhon ya kana torop doh sarok kanan nari solidado. Dak kapalang be surak-surak ni situan ni malimirap doh situan ni natoropi doh tak kasih foto suratipe. Ay nunga disuhung be Jesus ki danga dong be alo-alo na sida di doh nabi. Hapi nunga mulai akahitir si mga rudup nito haki. Nunga daul-daul si mangidona na maniop silangi. Nunga marjogal si manarupi. Nunga telu-telu be si majuja nai. Idama. Nunga naik tukapi bana. Nunga socam tu haki tujolo diojar silang na naborati. Hapi marpalai dope muse sabok-sabok na marsuga-suga tu daging nai maddo kasahitca. Ale daktar bahib be dang marnangob be daktar payda ida kainaina buru-buru parbaria namang hutta Jesus ibe nama sai gabi marsabura meluna sida tu matangis mengadungi tu haki. Hapi ruar dope panuri rangot siat simak kudap ni tu haki madok unang maau tatangisi hamuli buru Jerusalem dirimu na dohot yanak komuna ma dada dirina disarihot jumulo alena toropido narumikot anggoy bana di patutoru do jala gabi panguloy pay mamate pola tung mate tersilang dia madalan ni narohani solidadu yang go silangi ikot caha dutugul kata tuan ni madisi si Simon halak dagang pangarat to nasyak kirenei dohok paksa gabi bana madigugoy na sida mabuat silangi idao songon na asiroham di Jesus kia le solidadu hape dada namaras ni roha ko alaya satu ngikosah du Jesus kitu partak kurahani di do roham satu karu di persilakon nangit tua mana sida syad dulu sioni nakok mamuse turubian ni partak kurahani nung ngamadok saha nuaing idama nung ngasirungum sudia kanatoropia saharudida nasida di pajal hotu haki Golgata nung ngadipajongjok silang ni Tuhani Golgata Gulgulet Gulguta lapatan na partakurahan agap piadong dua nari na tersilangi ima kaparjahat di Golgataon dang adong rohani halap painoddur tu siay pangalahonok somal du si songoni alayang gutu silang ni tuhatay silang na sohea masa dopei halong nga bolod doi anak ni dewata tersilang oh Golgata buasa magabi partakurahak ko ia tuksiar rupape tarida donian ay madabu do tulpak tu gabbo mardomu do rupa tu pangalaho ia rupam da mardomu do tu pangalahom garia datahe tardok do madabu do gorga tu gabbo mardomu do goar tu pangalaho goarmu pe Golgata lapatan na partakurahan ahamataga munubat songoni goarmi adong namadok hodonin na namanabuni hotak kura ni siadam na perjului hapi balas homuse mananeng manabunihon naktak kura ni siadam na padua honi pulu roham neng manabuni hotak kura ni tuhaki buasa mapasobom musolidadui marhubas mabuat tokok na doh labang na nagadjangi ama idama ditinggal hodope tarhona dope tahena dia membuat tua anggur namar saur pogu ama daga besong nuba si pamate pakilala amai asau nang dai tu haki di rohana na berniti
alai diri puhoma ale jalon itu hak yang gursi palet cemmi dadi bereko ditulak dosi leho-lehomi aidung didai dang di jaloi bana jaladang ului bana manginum o ale manusia nisi ulu balangari tuk-tuak anggur namar saur pogu mahape si leho-lehomu tu Jesus nama morsad dosami yang guau iko kulului ma'aek sorbajati lau pasobu uas ni tu haki nuaing palaluam mo matangammu nagir-gir manokoki ale solidadu ay sa dia hurwa di jalaho upam manokok kol labang mi buha sama pasok bom musim majojak na naringgas mangalak kalau marjamitay nuaing ditabat ama ida ma nung nga dibuat labang nagajangi tukso hitir do tangan miale solidadu mana maniop labang nasong ni gajang nung nga di padonok ko tu tangan nito haki ida ma nung nga diatuk do toko na itu silangi o Jesus si mangidom na say mamasu-masui ikol labang umay ama nung nga marlaja mudari siya si mangidonay maniris do siya si majuja nay dangol nay berni nay porsu nai dang naholan na hatsi be alay nung atung mangarotan ni nuaeng tamama tau kuhon ni dibaga sarohatta dinatay dehon edeon tung tanganmu lomot patung na mata niari ida manunga pukul siya manugok na nunga jongjong besilang nitu haki nunga gatung Jesus anak ni debata dihau pinarsilang sukko tu langit sudais betutano nunga di tonga-tonga ibana sau may bana nuaing gabi si padu mujolma na dirura partangisano doho debata amat tapar holong roha na di surgo hasonangani hapi ihu dope muse dua nari parjahat tersilang nama kaliang nisa ida maribur nayak kapai nodori akka situan ni malim doho si botoni surat situan ni natoropi rappang upir-upirhon ulu nabehu maddo kakahata nabe lau pauru-uru Jesus maddo pe ho namangalohai bagas joroi jalan apa jong jokot di bagas tuluari palua dirim jalami jur mahosian hau na pinar silangi nang dunggauk tu hakiale situan ni malim dak sobudo peroham buasa say babaam mudope say pabebiatam mudope hu madok palua dirim molona tutuhan nak di debata mijur mahosian hau pinar silangi akka sulida dui pedoh do pauru-uru honi bana dibuat dua bi ni tuhani dibagi-bagi mah didabu do petodungna tu sappe-sappe nai opak do sulida dui badi paropak ma abina alai tading masappe-sappena kituna do warna toddung ma dibahik lahu marbagi-bagi dada alani malomar toddungnya le solidadu
dada ala ni paretani iduki ala itung napasaut tollo moni rohani di batadoi ay tarsura do dibagi do abina todung do dibahe taringo tu sappe-sappena garidongan na tergatungi tahe perzaha na sumalini doho do mangaliay ibana asa nung atuk sange sudi horong manipal honi cahitca tu ibana alay sakka babahata pe dang dibuha pamanganna di paula so dibegedo suara ni natoropi toktong do hata holong haruar siap pamanganna tuani madisihu ale parjahat na sadanari ay mubadoroham siala silang nitu haki tuani mahomamitsang dongamu parjahati tabodo hatami madok dang dia biariho de bata atik perap hona uhup pita o Jesus ingo tau duk sahat tutu harajaumi nian anggoro hamadok damangotahi mabugang nai hape anggo Tuhani tenang domar suara siat cilangi silang mi ido halu auku silang abadiai bigema nung makuling Jesus oddo hatana siat cilangi ali amang marpamuati maroham mida nasida aidang diboto nasida nabinahin nasidai dang daw di batasyan ibana songopak katayon nina padu-padu buhi do suara ni Jesus di dokma ali amang marpamuati maroham dana haruar siyam matamual holong ni roha doi ise manatuk madok songoni halak na mangalasahi ibana na maparsilakoni dio di hodope zala di paramotton au tao songoni Tuhan danung adohonokku ali amang say luluhom mapabahinan na siday tuaw dohonok kuma ali di bata parbadahom mabadakku hapi yang gotukko gokholong do haholongon nabadia siat Tuhan Yesus si say songgopi say bongoti roha doho todiki aidang diboto nasida nabinan nasidai ahabinian naso diboto situa ni malimi ale di paulo so diboto bedo hapi agape songoni dang namar namot kolong ni roha ni Tuhan Yesus ay bidak petao ubidang doholong nai bagas pelaut ubagas doholong nai tibo pelangit tumibbo doholong nai situturo hatakot tuho sadariot dohorap doho tao di paradeiso tu parjahat na disiamun nai dunia kataon alay tuho doho tuaw do di bapangonayna dahata si pangalaboh hitod di doi au da tuaw do honok kuma sidiak pangulo namay lapatan na pangalapak ko sa luja siya dia matagamo boy puas hata si songoni holan siya matamual haluaw ni doi dangulo matsoho mual haluaw ni mamaorho pasu-pasu tuna paubah rohana aga peditanod do Peter bigi suarana alayang guisina nunga di paradeiso idoben na didok sadariod do horap do tau di paradeiso aga pedihawi do peho gaung-gaung ngale parjahat alayala di paubah roham
ala ninung nga tubuh haum di paradiso ni debata sonang nai ho dapatu may dihonom mo niyan sonang dilabung Jesus sonang narotusi unang behuma biar law madapot to ni toktong di jauhot Jesus say Roma hotuaw tadikok kahulo mo jala hapos yaw di may nang anak mi di may nang mi dang dipalik kang inana si Maria tok tapo ni puso-puso na nung gatong disilangi di pamanak Jesus di didokma di may nang anak mi dajamita parsauran na rocking doi asa marpartalian hasadaung ganup na porsia di ibana ni rahut ni silangi nung nga maddaw-daw zong akan naman da Jesusi songoni mo siya nang akaparupon na manghihuton ibana siyang Galilea behama tahe dadatiala roha ay garisipit turspe pola do di pabuburaho diri na pabuano suhitad da Jesusi masih hay sonapi siyang gurung-gurung na donin na roha nabi alayang go si Maria inanay rap doho pariban na doho si Maria ni si Kleopas doho si Maria Magdalena jong do dilabung ni Jesus na tarsilangi daktar pa bereng-bereng Jesus beyi na pangitubunay songoni mo siya nang inana si Maria daktar pa ida-ida sabi anak sinuab diunay di sidi libat cocoli dadui lasak-lasak na itu Jesus di sido songon na ditutup penulos na itu si majujung na unang dipaiday-day holat di sidi padonok solidadu itu Jesus anak nai nung nga malubok tarok tok na madok aha matagamon na nang bahenon na waduh pemaruhami nang au adong anak mo songon sa anak ni saga panabian lao tutoro ni situ madok day kumahiw ho payday da hotsa daktarurupi si Maria be holan ilunay na madiporo polahira na mahiyang pariluiluan na mamerengi ma Jesus gabi marsuara madok di may nang anak mi pos maroham pirmatodin mauasaw di joloniot di lohod donia si inumon alaydang di zalo hapin waing nung nga di pangido dasaw dosongon natar surat di padan narubi hiat taringok tuibana dian itu tarpesal meni merus dugugokku songong ngar-ngar jala lohod do dilakku di langit-langit ni pamangakku jala torbu ni hamatiat di papudok puau Jesus mual hanguluan di boru Samariai nuaing gabi mawas songon na dipurud di hilala mamiltak matanyari mangotahi mabugangi lam sidung mudar nay mardurusa siya bugangi modar ma di hilala songon nasukko nama di hilala siya lapik kauna alani mohop na gabi di johod Jesus mauasaw asasaw do sobuat cuya mauas pe Jesusi dakpo labi do tao mo se majuhod di ujung nilakak ku mauasaw tutu godang do na huwawat chod di portibi na mangilasong alay no aing gabi sobu masudinay alanong di porsa Jesus di silang nahuhu maddo mauasaw Eloi, Eloi, lama sabaktani. Ale debatakku, boasa tuk tadi konom muau. Nung asongon halak-halak na tarpujuk songot tadiang nahapulwa Jesus disilangi. Di bereng humaliang. Holanibana nama napujung dihawi. Tu dia hualiak kasisian na say rap doho tibana na say laon nai nunga tu dia huale Petrus dadi dokoro na sotupa tadi konom mo ibana nunga tu dia huale Lazarus nunga tu dia hualiak kana bosur siala roti si sauti na siya Jesus ki tu dia huale manusia di ida matu gijang
songon na dipatay di bata buhina dungi manganggu badar may bana anggu badar na badia do omadok Eloi Eloi lama sabaktane ale de batakku puasa tuk tadi konom muau dada nama murai dada nama dele manang nama mulasi Yesus dianggu naon asatuk paltak do tahilala bagas ni pakkaholong ini dewata di pakkokop na di hita ay songoni mabirni ni setahun oni alani dusatta alani iya kadokdo mahu aletot dikku akahitir mahu bege anggu badar na badiai ay hohiat do tama manganggu koni alani haja hatommu hapi nunga di juluani anak ni jolmai manganggu kocca ali amang tu bagasat tangammu mahu pasaha todikku Yesus na burju maramai Yesus anak si pangului dangdung makalupahon amana na disurgoi siam mula ni ulaon na saharo di ujung ni nguluna sa itong donguluna marpadapot at tuamay nuaik pe dak tu hamatean diudot totod dina dang lupay bana pasahaton arta na umarga itu amana di pagonggop odo tu amana na disurgo ito dinay di dokma ali amang tu bagasat tangammu mahu pasahat todikku oh hamu hurian ni halak Kristen na badia nunga di joluan anak ni debata suara majauhon asa di ngoto pagonggop pengulum dohot todim tu tangan ni amatta na disurgoi sitongdo molo tapar hatopot marhite edde niakka na porseai mari dehita marujung ahado na marujung nunga marujung akaulaw do paraluan nai nunga marujung naksilang nai nunga marujuk si taonon nai adorak so di paudu do pesi majujung nai nunga mulai madele matani hari imar sinodang gabi makulum masadok tanoon dak terpaiday dia matani hari ibi tu hakina say gatungi songon na maila matani hari imar nida buhi na say marsinodang na say laon disonggak sinodang niya siniroha ni Jesus ido sinodang ni matani hari i ujung na gabi di pahulum matani hari i madirina molo adok siak kamole jolma manisia parhapis tara portibi madok gerhana ni matani hari doi uji mapare sohot tutikina manang na cocok doi jepe dua lus tu si madok dang molo adong dope siak wale portibi na mangila som madok timus ni dolo marapi na mapulta doi tangi ho mapadok ni parpade bisuk madok daong
At nga hadoy makulum mamata ni ari i gabi makulum masadok tanoon gabi soon na alak sotarida na matuhatay di silangi ali mata ni ari buasa so magkido beho tagamon naong ditatapodo na so magkido be si malolong nito haki nung nga mamirong humaliang di sima di pagogo di pangyar Jesus suara na madok nung nga marujung jadi tosma hosana. nung atos hosa ni Jesusi nung marujung bedi bahay ko ali Tuhan alay idama nung alas godang nang jumulo borhat mangihutok ko siya bagas ni hala Kriste di Portibion siya ruas ni huriyaw pe nung atung torop na law madapotok ko beha nung ngarap po aliha holongado Jesus mi nang jumulo borha siyak ko hadulabak ko siyak kamamatemi ali Jesusku maupak ko siya padang habur harurubur mi ali tuhakku ingot ari hamamatem ninak kana porsia na parjului pasol hot mahamamatem amang inak tu hamamati ni Jesusi iya hamamate mali Jesus gabi hamamate ni hamatiakku doi iya hamamate mali Jesus gabi pitu hamasukakku di tu surgo hasonangani ay marhiteido di para di hoinganan na sonangi yang golek nan ni solidaru na majaga pamajalani gabi dipuji do di batanin na do tutudo halakon na tigor roha jadi sudena toropi na marluhu may noddur masih topo kadora nabido marnida na masailaw mula ma
aliak ka ama parsinua tunas, aliak ka ina parsinua beyu, aliak ka sia dosan, tagat somulak kita siap punguan na hohomon, jongjong mahita ditoruni silang ni tuhatay maruji-ruji, dilabung mi o Jesus, tung namar dame rohai, maporus holso-holso kilam tutiur na rohaki, lam gadda las nang gugoki, dukokutad da Jesus ki. Tamamak korholas ni roha do dihita hamamati ni Jesuson. Ay diukap do dihita dalat tu haheheot siyak kamamatetta. Dohot siyan hinabor ni nang jumolomodik siyak kita pe. Nuaik pe. Patut mahita masitopok adorat tabi. Lau sumangi dehon alani jongjong mahita saluhutna. Rap mahita madok tangiang alia manami na di banua gijang sai pinur badia maguarmo sai Roma harajaumu sai saut malomani roham di bono tongosongon na di banua gijang lehon matu hami sadari okang oluas siapari sesa dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami utugi hotu pangucunan palua mahami siap pangaku ai horona puna harajau dohot hagugoon ro dihasangapon saliling nililingna didongani asini roha taluk ni roha doho dame siya debata amatta dohot siyan Jesus Kristus anak ni amay mahamu marhiti-hiti hasitongan dohot haholongon amin. Tuhan Jehovah Dewa